Jisu Khrista amüi salam nyitsarüti apüm yang hi müchore. Youth Block Christian Home Week asangba yunü tsü lungkyang ling, be content. Philippirü 4 arüh 11 lanü 13. Ihsanü Philippirü wakha khüpi thinü. Hiba Philippirü wakha hi Reverend Paul abi Rome lila arangyo kula lete AD hurübo khüdula abinü thracho ihsanü ngure. Ko Reverend Paul nü Philippi la liba Christianrüti ko Jisu Khrista chah yutsarüti mülung yang tsürüsü thrachoba hiriba wakha hi tsü lile. Philippirü 4 arüh 11 lanü 13 khode ihsanü thingro hila lungsaba nengdang hütsürüsü lungkyangnü linungba nengdang Reverend Paul nü yochoba ko hi tsü saying atsa khüdu-e pü khanglang ihsa nyitsarü apümnü hi tsü saying atsa khüdu tsü nyichonungba hütsürüsü tsütale pü khanglang hila thracho ihsanü ngure. Tunüo khangla alimih la nyitsarü khüdu akang la lungkyangba hi khode mülirünü hütsütade nyitsarü khüdunü mükang müsha nü tsüte tungro hütsü khyang nü jünung kangre. Ko hütsüba tsü nyitsarü akang la ala tu mükya mürosohba du kangre. Hütsünü tu nyitsarü khüdu khyang ajingcho tsü hütsürüsü müchüre. Tanye süla khode nyitsarü khüdunü Tsingrangba chah du tingkirünü, Tsingrangba chah du tingkibo akang tsü lirünang hütsütade ihsa yo alih atsa, ihsa yo jingki, mahkhang ihsa yo kuthsi koro hütsüri tsü ihsa nü tsütinü tsürüsü müngusohre. Hütsü mülümchehsohre. Tunüo Tsingrangba tsü lüpcho hütsürüsü akakya lile. Tsingrangba tu tsü nyitsarü khüdu nengdang, yutsarü khüdu nengdang akakya tsü Tsingrangba tu lile. Contentment, lungsaba, mahkhang lungkyangba hi tsü nyichoba khüdu lile pü Reverend Paul nü arüh 12 ko 13 la ihsa khyang hütsürüsü yonü lile. Tunüo Reverend Paul apu akang la hütsürüsü tikehnü rochoba, apu akang la hütsürüsü mütonü rochoba hütsüri apüm tsü abinü lümthingnü hiba abi yo arang lümlong tsü yutsarüti khyang tsü nyichosohba, ko hi tsü atungte lile pü khangla abinü hiba Philippi wakha la arüh 12 to 13 la hila ihsa khyang yutsarüti khyang tsürüsü thrachoba, yuchoba ihsanü hila ngure. Hütsüeko ihsa sü hiba nyichonung shilüm, ihsa sü ihsa lasih king khangchonung tsütale. Ko nüsü ihsa hiba ihsa lasih king khangdi niliba tsü hiba khangchonungba müküpnung, hiba khangchonung tsü khütang atungte lile. Hila khode ihsanü lunginü lümthingrünü lungkyangba hi tsü amunglang khütenang mühle, amunglang amichah. Tanye hi tsü nyitsarü khüdu lasih king la tsü zile. Nyitsarü lasih king la lungkyangba ko lungmükyangba sü hütsüla tu tsü chüre. Ihsa akang la azarü thsang, azirü thsang, hütsüba lungkyangba ko lungmükyangba tsü hütsü ihsa lasih king la tu chüre. French rü anengkho akimüdherü khüdu anengnü Blaise Pascal pü abinü thrachoba, abi tsü mathematician khüdu, physician khüdu ko religious philosopher khüdu abinü yoba tsü nyitsarü apüm lasih king la hütsürüsü azirü thsang, azarü thsang, alirü thsang, ailümrü thsang, mahkhang khingkurü thsang, azirü thsang, kulirü abüdongrü thsang, ihsa apüm lasih king la tsü atümung nyitsarü icho lasih king la Tsingrangba-nü Abüdongba-nü atuka khüdu tsü thrikeh yoba chole pü khanglang hiba akimüdherünü tsürüsü abi yo wakha la thracho ihsanü ngure. Ko hütsüba tsü athritinü tsürüsü atuka yoba choba tsü ihsa thribong Tsingrangba Jisu Khrista khu zero abi zero ko tunü tu hütsüba atuka tsü tsürüsü jingchire pü khanglang hiba akimüdherünü thrachoba. Hütsünü nyitsarü khüdu akang la khode Jisu Khrista-nü yoro, khode Jisu Khrista khyüchoro, hütsütade hütsüba atuka tsü jingjüre pü khanglang abinü thracho. Hiba alimih la akang lirüti apüm lung mükyangba khüdu khüdu lile. Tunüo hütsü Khrista müshirü yucho khyanglangnü lile. Hütsüba ihsanü nyichinungba. Khode ihsanü Khrista tsü shiro, hütsütade tu ihsa lungkyangnung ko lungkyangba ajing tsü ngunung e. Chünye suro limih la thing müthete, nyitsarüti khürü akang la hiba lungkyangba mülicho tsü, lungsaba mülicho tsü, tungkhu amilang yangchinü sürüsü tsire, khürünü yongkha ko yangshangre hiba lungkyangba khinyebanü. Ta tsüba yongkha yongchonü la aza chah tu lungkyangsohre. Ko khürünü la lungkyangba khinyebanü kuthri yangthrire, khürünü shasha langbaba shashare, khürünü tsürüsü luthsa phithsare, khürünü kyalo hilore, khürünü yongbi ronümre, mahkhang khürünü shitsa palare, atsürüsü langbaba baba langthare atsürüsü yangchire. Tanye hi alimih la ihsanü yangchiba hiririnü la aza chah tu ihsa khyang lungkyangsohre. Ta nyitsarü khüdu nünü ihnü khode Jisu Khrista tsü ihsa lasih la khyüchorünang, hütsütade tu ajing atsürüsü Jisu Khrista-nü tu ihsa khyang lungkyangsohre. Ko hiba lungkyangsohba ajing tsü Jisu Khrista chahnü tu ngunung mah, alimih la ihsanü yangchiba, alimih la ihsanü tsuba yongba hütsüri chahnü la khode tsü tsürüsü müngunung. Alimih la chünye ihsa suro thing müthete, alimih ki nyübong hiba rümrü atsa khode yochonang, nyitsarü adrong lasih la lung mükyangba khüdu rorübai, lung müsaba khüdu rorübai. Langnürü chi chah thingnü, mahkhang la ihsa khyang atrodarüti, doctor ti, nurse ti chah thingnü, mahkhang la müi mürüti alangthre tsuba yongba hiri apüm lümthingnü hiri chah lung mükyangchoba, lung müsüchoba lile. Ko hütsüba lungkyangba tsü nyitsarü khüdu akang la mülicho tsü, lungkyangnü mülicho tsü nyitsarü khüdu tsü künyangnü mülicheba, tachinü mülicheba, tachinüsü müyüp khunung tsü akang suro lile chünye lang. Ko lungkyangba lungsaba mülirü tsü apu abükyü akang tsü apu kyuba suro la tu züdu birü mah. Hütsüba lungkyangba müliba yangchitinü tsürüsü pathsa alimih shutsa la tsürüsü nü te ngucho tsüri püm thingkinü, nü chahnü rüchicho khunü abi pathsa tsürüsü müchangkaba mahkhang la ajing lungkyangba akünyang tsü ngucho, atbachi tsü yangtsa tsü nguchoba tsü müngurüba nyitsarü akang la. Hütsünü Reverend Paul-nü hiba Philippirü wakhat khu chünyang ihsa te yonyüba tsü, limih la alangthre chah nührünü lungkyangnungba ta yangchingrüba tanye akhudiba Jisu Khrista tsü yangching. Ihsa thribong Tsingrangba tsü yangching ko abinü tu nührü khyang lungho sohnung, lungkyang sohnung. Abinü tu nührü khyang tsürüsü lungsü sohnung hiba khangla Reverend Paul-nü yochoba lile. Hütsünü amüi yutsürüti, ihsa limih la langthre hütsürüsü bekhyah khikya nengdang ihsa lungkyang sohnungba nengdang ihsa akang jünü mürachinung, ihsa bekhyah pinü mürachinung, ihsa nüko müjing khangsü müthsanung, ihsa lung mükyang khangsü müthsanung. Ta Tsingrangba-nü nü khyang tu müwajü liro, Tsingrangba-nü nü khyang tu jünü liro, hütsü chah ihsa lungkyang libai. Hütsü chah ihsa tachinü künyangnü libai. Ko hütsüri apüm tsü Jisu Khrista-nü lasih la khyücho ko tu nü tsüla nü nüko jünung. Jisu Khrista-nü lasih la rosohpü tu nü tsüla nü nüko jünung. Ta chünye tashi ihsa lungkyangba mülikhang la, lungsaba mülikhang la, akang hi tsü lungnyüpnü tsürüsü mülipü likhang la, ihsa tsü tsürüsü, ihsanü Tsingrangba chah tsü tsürüsü mülunglangchoba lile. Ko ihsa tsü yujeba Tsingrangba chah, Jisu Khrista chah yutsürü mahba tsü ihsanü tsürüsü lümchehsohnyüre, müdhesohnyüre tsü tsü. Ko ihsanü Jisu Khrista chah Tsingrangba khyang jingü müjüchoba, Tsingrangba khyang mühechicho, müdhechichoba khunü ihsa hütsüba lung mükyangba tsü ihsa akang la lire. Hütsünü amüi yutsürüti, khürü la ihsanü lung mükyangnü lire mah-o, akang la tuepü ihsa lung mükyang yanung. Ihsa akang liba Tsingrangba, ihsa thribong Tsingrangba chah tsü ihsanü tsürüsü yutsinung, thingkinung, Jisu Khrista chah tingkehnung ko Jisu Khrista tsü nü lasih ih lasih la khyüchonung. Hütsüpü Jisu Khrista chah ihsanü ngakehpü tu, tingkehpü tu ihsa longkyangnü aching, aching tsü ihsanü ngunung lile. Aching longkyangba, aching atachi, aching yangtsa akang la tsürüsü linung lile. Hütsünü nyitsarü sürü hiba Jisu Khrista chah tingkehpü, Tsingrangba chah tingkehpü, Jisu Khrista akang la khyüchopü, hütsürüsü longkyangnü liro, arüh la aparü mümüdherünü thsalanye arüh akang tingpü, arüh lili tingpü, nü ko chingba, mükhyaba, müruba khüdu thsare. Hütsüri nyitsarüti khyang la longnyep tingba arüh tingpü, arüh lili tingpü. Hütsünü ihsa sü yutsirü khüdu tsü Jisu Khrista chah hütsürüsü tingkehpü, Tsingrangba chah tingkehpü, ihsa mükang müshaliba chah nü müchinung. Ta Tsingrangba chah tingkehpü, Jisu Khrista khyüchopü, nü lasih ih lasih la tsü Jisu Khrista nü yopü khanglang, ihsa longkyangnü Jisu Khrista chah yutsinü lirü akang kukhi khüdu khüdu thsanung nüpü hiba yukhunü ihsa apüm te chehchore. Ayuchirü apüm Tsingrangba-nü müwajüng dangkhidangnangre. Amüsa akang liba Uwa Tsingrangba, bekhyah nyüli alimih la ihrünü tsürüsü ihrü longkyang sohnungba nengdang alang thüre yangchinü liko Jisu tanyesüla limih la ihrünü nü nguchoba, limih la ihrünü tsuba yongba hiriri nyitsarüti chahnü thsalanye ihrünü aching longkyangba tsü müngure. Jisu ta chanyang amüiba Uwa nü Tsingrangba akang liba yu hi khunü ihrü khyang nyichehsohde Jisu nü khyang nengse jünü he. Ihrü akang la ihrü kuthsi la nü Tsingrangba tsü alongshung thsapü, Abüdongba Uwa ihrü lasih la nü Tsingrangba tsü khyüchopü, ihrü nü Tsingrangba chah ngakehnü tingkehnü Abüdongba Uwa longkyangnü longnyimnü künyangnü tachinü akang linung thsa. Nü Tsingrangba-nü ihrü khyang tronü he, anyichehba-nü nü jünü he pü Jisu nü khyang nengse jünü. Abüdongba Uwa hiba nü Tsingrangba yuchirüti apüm sü nü Tsingrangba-nü müwajünü he pü Uwa ihrü kuhi akang apüm nü khehla piyoja anengse jünü dangkhidangnang thsare Uwa nü lümcho du thsaang. Amen.